basantai jo anak daro. Bapak, ka Bapak sehat, Pak? Ah, ya. Ananda Teguh dan Egi, ya. Beliau adalah keponakan dari Irjen Polisi Safrizal Akhyar dan Kombes Ridwan Hakim. Saya melihat ini gambaran betapa pentingnya kita bermasyarakat. Ketika kita bermasyarakat, urang baralek ramai sekali. Termasuk juga ketika kita kematian, orang datang juga banyak untuk mendoakan kita. Dari itu, kepada masyarakat, penting sekali kita untuk bergaul dan bermasyarakat. Ketika acara-acara ini, acara kita jadi meriah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Ah, tu sanak. Kalau kita danga pulo harapannyo dari Bapak Fauzi Bahar, semoga Kucindan Minang tetap selalu jaya. Ah, sanak, kita ikuti acara berikutnyo. Baa bana sanak. Jangan ka ma-ma, tetap dalam acara Kucindan Minang. Putar lagu Cek Uda. Ahai, dunsanak Uniang, deh, mandeh. Kini ko dari pagi sanak lah sampai sanjo kini sanak rami juo acara ko lai. Dan Uniang ka pulang pulo lai sanak. Ndak talok dek Uniang lai doh, alhamdulillah. Tapi protokol kesehatan tetap jalan dunsanak. Jadi untuk itu dunsanak Uniang, Uniang akhiri dulu acara Kucindan Minang pada siang kini ko sanak. Baraleknyo Egi dengan Teguh. Wah. Ya, jadi untuk itu sanak, kalau Kucindan Minang ko sanak selalu ado. Dan kalau ado sanak nan baralek pulo, bantuak Egi dan Teguh ko, silakan sanak hubungi Padang TV dan jugo buliah hubungi Uniang. Dan untuk itu, acara Kucindan Minang satiok hari sanak buliah ditonton di Padang TV. Dan hari Senin sampai Jumat itu live di studio. Dan Sabtu dengan Minggu boleh di lua, sabab tu iko sanak. Jadi untuk itu sanak Uniang, jan kama-kama. Saksikan taruih Kucindan Minang ko sanak. Selalu ada di Padang TV. Jan kama-kama, tetap di acara Kucindan Minang, putar lagu Cek Uda. Indak barubah-rubah dari dulu.